Louis Fréchette, Niagara. L'onde majestueuse, avec lenteur, s'écoule. Puis, sortant tout à coup de ce calme trompeur, furieux et frappant les échos de stupeur, dans l'abîme sans fond, le fleuve immense croule. C'est la chute. Son bruit de tonnerre fait peur. Même aux oiseaux errants qui s'éloignent en foule, du gouffre formidable où l'arc-en-ciel déroule son écharpe de feu sur un lit de vapeur. Tout tremble en un instant, cette énorme avalanche d'eau verte se transforme en mont d'écume blanche.